145-ҩык ашахмат асыҩцәа қәыԥшцәа. Уи аҽны араҟа уааигәырӷьартә еиԥш ирацәан ашахмат еиндаҭлара зҽалазырхәыз ахәыҷқәа. Иҳәатәуп, хәышықәса раахыс имҩаԥысуа ари ашахматтә турнир зҽалазырхәырц арахь имҩахыҵуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа ишазҳауа. Уи атурнир арҭ ашықәсқәа зегьы имҩаԥысуеит амобилтә еимадара Аҟәафон ахацыркрала, уи иҟанаҵо ацхыраарала. Ишдыру еиԥш, ҳтәыла иқәынхо аҿар рҵара, рыхдырра иааизакны рдунеихәаԥшышьа иаззырҳауа апроектқәа акомпаниа Аҟәафон еснагь адгылара анаҭоит. Ари амобилтә еилахәыра иалшо зегь ҟанаҵоит Аԥсны аспорт-культура аизырҳараҿы аҿар ргәабзиара шьақәзырӷәӷәо апроектқәа рыцхыраарадагьы, хаҭала аиҿкаара аус аҿгьы. Жәларбжьаратәи иаарту ашахматтә турнир Аҟәафон Опен убас иҟоу ируакуп. Аимадара Аҟәафон еснагь адгылара рынаҭоит апроектқәа аспорт иадҳәало. Избанзар, аҿар рааӡараҿы аспорт ахәыҷқәа ианадҳәало, еиҳа адәахь рхы мцо, иаҳа абжьысрахь имцо иуааӡоит. Ари иахьа ҳаззааз аспорт зынӡа даҽакала иҟоуп, иагьспортуп, аха ахәыҷқәа рхәыцуеит, иаҳа рыхшыҩ арҵәуеит. Сынтәа хәышықәсоуп имҩаԥаҳгоижьҭеи, арҭ ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара иазҳауеит есышықәса. Ҵыԥх 120-ҩык ыҟазҭгьы, сынтәа 145-ҩык рҽаладырхәит, ҳгәы иазнарҳауеит ҳаргьы убри. Ҩымш имҩаԥысуаз ахәыҷтәы шахматтә еиндаҭлара ааиртит Карпов ихьӡ зху ахәыҷтәы шахматтә клуб ахада Константин Ҭыжәба. Ари ашахматтә турнир рҽаладырхәырц ҳаҳҭнықалақь Аҟәа иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Араҟа уи аҽны имҩаԥысуаз ахәыҷтәы еиндаҭлара уанахәаԥшуаз иумбар залшомызт ахәыҷқәа рыхәмарра заҟа ҭакԥхықәрала иазнеиуаз. Урҭ иаадырԥшуан иҵаулоу ахәыцреи аспорт аҿы акрызҵазкуа зеиԥшыҟам анархеи. Ԥшьымз заҵәык роуп иҵуа Амина Џьапуаԥҳа ашахмат школ ахь аныҟәара далагеижьҭеи. Уи макьаназы аԥышәа ду шлымамгьы ақәҿиара бзиақәа ҟалҵоит. Ҳаиҿцәажәараҿы ишҳалҳәаз ала, ари аспорт хкы лара лзы аинтерес змоу акы акәны иҟоуп. Сара бзиа избоит абри, избанзар абра иҟоуп ибзианы, ҳара, ну, даараӡа ибзиоуп абри атурнирқәа. Нарҭ Дбар фышықәса ракәын ихыҵуаз ашахмат школ ахь даннеиз. Уажәы иара 11 шықәса дрықәуп. Арҭ ашықәсқәа рыҩныҵҟала имҩаԥысуа ашахмат еиндаҭлара далахәуп, имаҷымкәа аԥхьахәқәагьы игахьеит. Аха иара ишҳаиҳәаз ала, аиааира агара мацара акәым хықәкыс имоу, иара изы акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аицлабра алахәхара, хымԥада, иара изы иааирак иаҩызоуп. Са зны сахәаԥшит ателевизор аҿы ашахмат, ахәыҷқәа ашахмат, ну, ишасуаз. Са, ну, исгәаԥхеит ус. Ашахмат еиндаҭлараҿы актәи аҭыԥ ааникылеит Роланд Бигәаа, аҩбатәи Размик Асланиан, ахԥатәи Алина Асланиан. Апроект аспонсор хада амобилтә еимадара Аҟәафон алҵшәа бзиақәа аазырԥшыз ахәыҷқәа зегьы рзы идырхиеит аҳамҭақәа.